Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. E keni, mamirapal, abisan yu ring kekong bangku. Keni na kayungan makipagkwentuan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Balikdan tayang milabas. Mamuesya la ring watas, ing amanung sisuan yang pakiramdaman. Maglutu tang manyaman. Mabe-abe, saman-saman, keni king Umpukan Kapampangan. Keni na kayungan makipagkwentuan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Woo! E ka mamako, e mu ku lalakuan. E ka tatangis, mibalik ku naman. Pangaras ku ketang ayan ku, sulatanan da ka o bandi ku. E ka mamako, e mu ku lalakuan. E ka tatangis, mibalik ku naman. Pangaras ku ketang ayan ku, sulatanan da ka o bandi ku. E ka mamako. E ka tatangis. E mu ku lalakuan. Sulatanan da ka bandi. Kening papil misnang busilak, metung yang plumang pakpak, gamitan king pamanyulat, ibat king daya ning kakung uyat. Saskup man ining salukup, malugma man ing pusu, ing sulat kaku ibie mu, sulat yang makabie, o bandi ku. E ka mamako. E ka tatangis. Sulatanan da ka. Sulung na, lakuan mu na ku, lisya ka king arapan ku, ing pusung binie mu kaku, pusu ya pin taksil, pusung lilu. Sulung na, lakuan mu na ku, sulat, Marilyn. Umalis ya ka king arapan ku. Papel de bangku. Ing pusung binye mu kaku, pusu ya pin taksil, pusung lilu. Paruminggu. Sulung na, lakwan mu na ku, disya ka king arapan ku. Ing pusung binye mu kaku, pusu ya pin taksil, pusung lilu. Sulung na, lakwan mu na ku, disya ka king arapan ku. Ing pusung binye mu kaku, pusu ya pin taksil, pusu ya pin taksil, pusu ya pin taksil. Paruminggu. O sige, dakal ing paralamu ne. Sali kung malan, sali kung sapatos, sali kung lipstick, sali kung... E, o gida. E mu na ku genakan man. Sige na, samasan ku na ing karga mu. Nanu kayang malan ing saliwan ku? Ay, lipstick itang malutu. Reng sapatos, retang matas a takung. 40 la mu pin bakal ku e. Oras, mabilug a Pilipinas, alas 2:09 na pu ning gatpanapun, at ini na pu ing Umpukan Kapampangan. Daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies, at ning RW 95.1 FM, ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. At siyempre, Francis Musni ning Center for Kapampangan Studies. Abitan yu ring kekong luklukan, palwal yu ring kekong papag. Magpatiangin tamu lalam da ring tanaman, bista man tutungas na king kalisangan, malipup ka king pali, ne pu, sisingaw ing pali, ing pali na ning gabun, makiabe kayu keni king Umpukan Kapampangan. Joel Malyari pu, misan pa pu, abayanan yu kami king kekatamung Umpukan ning kapanapunan ini ning Sabadu, abayanan yu kami, makiramdam ta pu king Umpukan Kapampangan. I Rabi Tantingco pu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Ing ke pung kayabe ngeni, estudyante la king Holy Angel University, introduce yu ne mu ing sarili yu. So, Christian Cruz pu from Center for Kapampangan Studies. Jethro Ramirez pu from Center for Kapampangan Studies. Salamat. Mayap a kagatpanapunan kekayu, at karing kekatamung talapakiramdam. Ana, asna king kapalian e, sir. Yan pu ang asna king kaseryoso reng aliwa. O, sir, ramdam mu ku angga keta kekayu. Ay, ala, ala, yan e. Wa, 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 wa. May delay ya mu ba? Wa, wa, wa naman, wa, wa. Paano pa ya pu may delay ya pu ing reaction? Wa. Pin, basta ramdam mu na ku mu e, sir. Wa. Awa. Summer na, summer na. Kaya naman, umpisan ta ne pu ing kekatamu pung Balikid king Milabas. King kekatamung Balikid king Milabas. 24 ning Abril, 1581, 1581. Ay, ini ing pangatanggap ning bisita ning o kumbento ning Mexico, at ring bisitas ning matulid at masangsang king pulu da ring misionerong Agustino. Nyang metung karing pulung da ring Agustino, nyang 1581, metung ya karing pekamatuang parokya. San Jose Matulid, ne? Wa, reng bisita ning San Jose Matulid at ing parokya ning Mexico. Ing Masangsang, nanu yang barangay ngeni yan? Apin ing Parian. Apin yan Parian, ne? Balamu ing Masangsang distrito ya, ne? Ing Parian meging yang baryo, uling mitatag ya, nanyang datang la reng isik, e. Datang naman itang ghettos, ne? Nung nukarin la me maglub reng isik kasi yan, makasiku ya keng ilug, e. Ne? Apin ing matuang Mexico yan. Ne, wari nya minta tamu king San Jose Matulid kanta, atin tangi kita bisita. Sabi da yang matuang diling bisita keti Pampanga. Yapin ta. Meka, yapin yan. Pero, siyempre, nyang tanggapan de, aliwa pa itang stone structure, light material siya pa. 25 ning Abril, 1774, 1774. Ay, ini, aldo nang pangatalagang Fray Ambrosio de San Agustin, Order of San Agustin, Saint Augustine, ne? King parokya ning San Luis, kaybat nang inutus ning Aring Carlos the Third ing pamagbalik da ring Agustinos karing karelang parokya at misyun. Kareng pung makababad king kasaysayan na ning kasalpantayanan keti king Kapampangan, balu tamu, reng kekatamung parokya, reng kekatamung matuang pisamban, alus tetagdongan deng Agustinos den. Puwera mu ing Mabalacat, reng misionerong Recoletong Agustino, ilang mitatag. Pero adwa la, pari, reng mitatag anyang panaun na ning secularization. Kareng anak a magaral, yapin ini itang panaun, pegumpisan da nang ordinan deng Pilipinu bang maging lang pari. Bang maging miyabe la king order, ne? Wa, ing arsobispo kanita, itang Basilio Santa Justa Rufina, buri na, ilako na no reng misyonero keti. So, bigla, in-expel do reng Agustinians keti king Pampanga. At anyang ma-expel la, mitatag ya pin ing Santo Tomas ampo pa ing San Luis. Dapot after mga 2 or 3 years, magbayu ne naman isip i King Charles. Pagbalikan yu la yan, a. Reng Agustinos. Anya, migbalik la, atin yang in-assign keni king San Luis. So, inyang pemalagwanan dong palakwan deng Agustino at i-assign do reng native priest, ne? Priests. Kanita la me mag-ordain. Wa. Mabilis. Mangabilis kaning ordain, ing paman-ordain, ating metung a account, sabian na, ketang libru nang Father Schumacher. Basta kanu ikit da ka kelele, agyang ninu mung kalat-kalat kelele ilug, ana. Ordinan da la yan, a. Anya mika-question kanita karetang minunang me-ordain a pari. Pero, e ta atawaran reng minunang me-ordain a pari, antimo retang Kapampangan, megaral la reto. Megaral lang kanuni. Kareng masanting a pamilya. Masanting a pamilya. At linub la kareng universities na masanting, ne? So, madakal la ring megaral banda king Betis, Guagua, mga Wa, wa, actually, karlabat, karlabat. Itang Tubil, ampo pa itang Baluyot. Baluyot, Baluyo, ara, wa, Guagua, dokumento. So, for the benefit of our listeners, ing mumunang diling Pilipinong meging pari, Kapampangan ya. Minunang diling meging madre a Pilipino, Kapampangan. Minunang doktor. Minunang diling misyonero, minunang diling chaplain, minunang diling Jesuit, Agustinian Recollect, Kapampangan la ngan din. Actually, makatula ka retang pari ampong madre, retang number one. Ampo retang number two da reta, Kapampangan la pa murin. Retang akwentu ta ketang milabas, siyempre, i Martha Bernardo, ne? Itang tinuki kaya Kapampangan ya murin, ne? At siyempre, katlu, 25 ning Abril, 1942. O, ini, pislang dering sundalo Sapon i Fray Pablo Gomez, metung ya ring paring Agustino, kura ning Porac, uling pigsuspetsan deng metung yang komunista. Yan pu ing metung kareng casualties na ning gera king Porac, pete reng kura karin. Adwa la actual reng mete during the war king Porac, itang metung, anung ke apelyidu? Pinedo yata or Pineda. Mibaldugan na niyang kampana, niyang mibomban deng kampanaryo. Ini naman pete reng sadya reng Hapon, uling pigsuspetsan deng sympathizer de reng komunista. Uling ketang panaun a ita, gaganaka yu, kayari-yari na ning rebolusyon king Espanya, 1936. At dakal kareng anak a Espanyol, meimpluwensya la king kaisipang komunista. Anya, metung ing paring ini, ibat ya king Madrid, kanitang panaun a ita, inisip da angga king mirasan gera keni, reng Hapon pigsuspetsan deng komunista nya, pepapate re. Labu-labu na kanita inyang gerang Hapon, e. Wa, labu-labu na. Deng Amerikano, deng komunista, reng, kaya dintan na bigla reng Hapon, e mu na balu ninu reng kalaban da ninu. Samut-samut na ing milyar. Oran pu reng kekatamung Balikid king Milabas. Balu mu dyan. Nung nukarin ka man. Diyos ko. Kasakit, ne? Bala ku mung Easter. Ot, ne? Dapat antimo i Pareng Joel, sinubli yang mebie. O, neng i Jan, lito-lito ya pa yata king labuad. Jan. Mikulangan yang metung a kai. Ing, nanu nga mas na kasing, e? Talaturung. Talaturung Kapampangan? Kaya na kan? Yan yang house, e. Kareng talaturu, ana. Wa, keng kaluguran tamung talaturu, nanu eskwela kasi? Kaya ta king, balu ne kaya, kiyan. Rafael Lasatin Memorial Memorial Hospital. High School. Love and prayers from your loving family. O, sige. Sakit talaga ing ala ka. Upo, tumu, nangaku yun, aku manakan yun. Eto to. Siyempre, turu mu kanaku retang, wala, isa, timid ku la. Kontrolado na e. At ngeni naman pu, isundu taya ing kekatamung pisabian keng kekatamung pung Yang Amanuan Ku. Susundu tala pu ngening pag-aralan retang idiomang Kapampangan or Kapampangan idioms. Second series tane pu ini. Reng Kapampangan idioms, ila pin la ren reng pisamut lang adwa o maigit pang amanu, e la manaliwa ya kabaldugan, ne? Aliwa itang literal nang kabaldugan, ne? Halimbawa, pare. Ini, kay, malalam a bulsa. Nanu ring sabian ning malalam a bulsa? Kahit ang dakal ka kwalta, mapera, mabandi. Yan. Ang buri na sabian, pati reng alung mangayabang, sasabian ta, malalam la bulsa e. Ah, makanyan. Wa, ta kasi maupaya lang lulto, dakal la gastus e. Dakal la. Anak, makiramdam kayu, ne? Balu ini, malalam a bulsa. Malalam na bulsa, yan, yan, santing ing bale na, lemo ne, malam patugo, pagawa na yan. Wa. Ano sabian, nyang ating babagutan, e kagigisangan. Ne? Atin yang, atin la naman sabian keni, masikan ya pera, ara, ne? Wa. Mapanyulu ing pera na yan. Wa, wa, masikan ya pera, yan. Kadua, pare. Mabayat a katawan. Yan, daramdaman ne yan, anak. Yun, o, palage nanu ya mu buring sabian, mabayat a katawan? Tapung matamad. Wa, pin matamad, wa. Tubaran. Wa, tubaran, e? At ang kakain na, yan namung e magobra, tang makanyan. E, tiyan, e ya mu adjective i-describe ming matamad, tang lazy ing tau nune, condition or state of mind ya naman. Wa, wa. Tang ala kang ganang gawa. Pero e na ka man lazy, ne? Naintindian mu yan? Gana nung gawan, sir? O, mabayat. Nanung matabang Itang matabang kalub gawan, malma mu, ating kalakad. Actually, balamu adwa ya kabaldugan ini, aliwa mu itang matamad e. Atin yang daramdaman. Wa. Atin yang bisang magobra. Nya bisang magobra, bisa lumual, ne? Mabayat ku katawan, a, pasensya na kaya, ne? Pero e na naman buri sabian masakit ya, ne? Wa. E ya makakondisyun, ne? Katlu. Ini kay, mayan a gamat. Malagwang makapanasakit kalupang tau. Yan. Istung akasagap na. Wa, nya ikayu anak, potang makiasawa kayu, e kayu mayan a gamat kareng asawa yu. Ne? Tang mayan a gamat, bagyang kabit. Ne? Ampo kareng anak. Ah, wa, wa, wa. Diyos ko, mangabarug lang, mangabarug deng anak, kareng aliwang pengari, bagyang kabit. Anak, bagyang Kabayat na gamat. Saglit, apa na sakit na iwali na yan, ano, e? Ay, saglit, mabayat a gamat. Mayan, mayan a gamat. Ay, mayan pala. Ay, pero ating mabayat. Atin mu namang mabayat, itang mabayat a gamat, masakit ne man a kay. Saglit, makadurug pa ing gamat. Wa, mayan naman, wa. Mabayat a gamat. Alam mu na, ne? Mayan a gamat, easy to hit. Wa. Mabayat a gamat, masakit. Masakit siya. Wa. Masyas a batal, pare. E, biasang babalik. O, ba't mipasagakgak ya. Ala, sir. Masyas a batal. Batal, ne? O. Sulung. Mapagmatas. Mapagmaragul. Ayan namin pala ing sabian da retang mega-abroad ya mu, ne, kasyas a batal, wa, ne, kasyas a batal, ana. Aliwa ya pitang kaitan, e, itang atin yang sakit, hepa yan. Wa. Parti naman ta. Itang puru siyang yellow, gold, ne? Puru siyang alahas, ne? Anya, literal ya. Masyas a batal. Meaning, e duduku, wa, e babalikid. Wa, yan, e babalikid. E mamansin. E mamansin. Stiff. Menaliwa na ugali na, itang dati mu, saglit babalikid. Uy, wari, istung lalakad ka, atuan mu rin dadalanan. Ay, pero diretso na kang ini, e. Tauli dili, pare. Ini, manyaman a batal. Talagang batal lang, e. Yan, balu ya yan, anak. Lire, o, pare, nanu ing manyaman a batal? Ini yapin tang manyaman ya kakanan, mabsi. Talagang tinyang kaya, tinyang iyapag. Pero itang balu ku, aliwa ing manyaman a batal kayu. Nanu mu? Siyempre, aku na naman kanyan ing buring isa. Bakit? Nanu wari mu, nanu wari mu keng isip ku? Tang mapangawan chicken ini. Ay, grabe! Bala ka, sarabi. Bala ka, bala ka. E, manyaman a batal ta? Ano, ano? Ha? Ala, di ba tanya kaya ito? Oy, abe ko, ikwa aku mepa alibalubug. Ot kalutu na, ne. Kasi kukunan na ku ring estudyante ku, e. Sir, nanung inambag da ring French kit? At dakal, French fries, man. O reng Italiano, o, macaroni, spaghetti, linguine, cicchini. Bala ka, bala ka. Ba! Ba! Tamperi, ala ke pang kape. Ang mga kuro-kurong inyong narinig ay mula pa, at opinyon po lamang ng mga panauhing tagapagsalita at hindi po sa pamunuan ng himpilang ito. Maraming salamat. Pare, atin ka buring idagdag bayu tayu pupusan? Kaya, itang marimla gamat. Yan. Balu meng marimla gamat? Balu keng marimla gamat. Yabi rereta mananam tapos kanta tutubu la reng tanaman. Wow. Green thumb. O kaya nung tau ita, apapataba mi. Halimbawa mu, ing tau mu. Atin pa palang makanita. Akala ku ba ing tau mu dati, payat ya, apataba mi. O. Apalagu me lalu. Kapad ning gatas mu, e. Pasibayu pu, ala ya pung kabaluan ing Center for Kapampangan Studies keta sinabi na. Balamu ka lang. Ita na, akalingwan ku. Metung pa, pare. Last, bayu tayu pupusan. Ay, ini, mapularung. Yan. Balu me yan. Mapula mata? Ay, e ke balu, e ke balu. Promise, e ke balu. Mapula mata. O, mapula mata ne. Ot arung. Ot arung. Ot arung. Nanung kaya mu ken pa? Wa, kasi. Wa. Tang balamu, potang lawen me kasi maglawe kang nang makanyan. Napuput siguru keng salamin, ne? Uling bababaro retang nose pad na ning salamin, potang tututukan deng babasan na. O, bata pung e mi pasoso, ila mi na reng kekatamung Yang Amanuan Ku. Yes! Sige, dahil dyan, ay, di kayu namang bayani. Uy, malapit namin kay. Yari na ba itang kaya, sir? Ay, yari na ne. Araw ng Kagitingan ne. Sayang ini bayani. Yari na. Yari na. Ay, nanu nga kanini. Greet tala reng makiramdam kekatamu. I JP Manalang, mayap a oras JP, ampo i Serge Kalayag. Ampo i Roland Malit na atyu king California, makiramdam. Ay, mekapagbalik ne, sir. Yeah. Ali, atyu California. Wa, mekapagbalik ne Amerika. Ampo i Jude Belnas na, if I'm not mistaken, atyu king Italy yata ini. Jude Belnas. So, mayap a oras kekayu ngan. Oras mabilug Pilipinas, alas 2:24. Buri ke mung pugayan ing mikibandi keng, Uy, tamu, balamu anu ka, disente. E di kasi, ika na perfect. Poto kanyan, ba't yan wala kita glass aluminum? Okay, biru pu. Oras mabilug Pilipinas, alas 2:24. Ako pu maglipat stasyon. Ini pu ing pekamaulagang programa keti pu king RW 95.1 FM at pekamagulu na rin. Ini pu ing Umpukan Kapampangan, e ko pu maglipat stasyon. Luid ya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. Ang mga bagay na tunay na maganda at mahalaga ay hindi basta-basta nakukuha, bagkus ito'y nakakamtan lamang kung ito ay iyong pagsisikapan. Ang inyong pagtatapos ay bunga ng inyong sipag, tiyaga at kagustuhang matuto. Gayon din dahil sa pagpupunyagi ng inyong mga magulang. Nawa'y manatili ang kaugaliang ito sa bawat isa at maging gabay sa hinaharap. Ito po ang iyong lingkod, Mayor Mylene Pineda Cayabyab ng Lubao, Pampanga at Pangulo ng Pampanga Mayor's League. Bumabati sa inyo ng maligayang pagtatapos. Congratulations, Batch 2017! BSM 3-day sale, you only got 3 days to check out everything, 'cause you know we got everything here. Everything, everything. So come on over. Shop at the SM City San Fernando Downtown 3-day sale on April 28, 29, and 30, with one extra day on May 1. Enjoy up to 70% off on great finds and get a chance to win a Suzuki Raider R150 motorcycle. Come on over, come on over, SM 3-day sale. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works, and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Roxas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. This summer, RW 95.1 FM presents The Concert King, Martin Nievera, live in Pampanga. Hi, I'm Martin Nievera, inviting all of you May 5 at the Laos Group Event Center in San Fernando, Pampanga. That's May 5th. We'll see you there. Stay with me. Ticket prices at 2,000 and 1,200 pesos. Tickets are available at RW 95.1 FM. For inquiries, call 045-963-9595, local 102, or 0905-207-8313. You may also grab your tickets at the following ticket outlets: Toll House, DY Paint Shop, Lakeshore, Barney's Burger, Fortune Seafood Restaurant, Pearl Chi Korean Restaurant, The Souk Restaurant, David Salon San Fernando, LBS Restaurant, SOS School and Office Supplies, and Junjun's Bibingka. Lumidya ing Amanung Sisuan, Umpukan, Kapampangan. Oras mabilug a Pilipinas, alas 2:28 na pu ning gatpanapun. At ini pa rin pu ing Umpukan Kapampangan, keni pu king RW 95.1 FM. Daralan ne pu kekayung Mel. Mananahimik ya rugu. Miyabuban ya. Ay, balu mu, e rugu malagwa ing gagawa nang Mel. Tatala ning cellphone, iyang tripod ngeni. Human tripod. Oh, human tripod, di ba? E ne man, maragul yang tau e. Ay, grabe ka. Manasakit ya kanyan, e kanyan. Makiramdam i Sir Jan, manasakit ya. At ngeni naman, oras na pu ring kekayung paninayan. Biru-biru. Game. Apin ita? Uy, apin ita. Okay. Ita na sales e talaga, King. Ing mumunang biru-biru, mipamagatan yang E Na Kanu Ayamyam. Misan a aldo king metung a klasi king elementary, karin king Salapung, Candaba, uling mipate la ning asawa na i Teacher Joel, dela na ing kabuisitan na king eskwela. Nuko, nung ninu kekayung palage na maklak ya buntuk, tikdo ya ngeni mu rin. Alang titikdo metung man, at mipapaglalawe la mu ring anak a magaral. Alang titikdo kekayu metung man? Siguradu kung agyang metung maklak a buntuk ating metung kekayu kening klaseng ini. Kabira-bira, tinikdo ne mu kabud i Kian. Ha, Kian, pues, aminan mung maklak ka buntuk. Ay, ali pu. E ku naman pu ayamyam ing magdili-dili kayung makatikdo. Ay, ay, ay. Wari, inantabayan. Kaya linukluk ku e. At lunus ya. At least moral support keta bayang teacher. Mel, lukluk anak, pota balada. At ngeni naman pu, talagang pagtripan ni Mel, e. Huwag ka na kayang tau. Huwag ka na kaya. Pinabalam ka pilang pamo. At ngeni naman, kekatamu pung kaduang biru-biru. Ing kekatang kaduang biru-biru, mipamagatan yang. Mapapamu ka. Ano lagyu kanini? Magaling ya i Jethro. Magaling ku king spelling nga be. O te mu ku man subuknan. Sige na pin, nung magaling ka pin, try mu ne mung spelling orange. Hehehehe. Babalatungan mu ku kanyan, e ne? Sanung orange ing spell ku? Ita bang prutas o itang kule? Magaling ya pin naman. Magaling ya pin naman mag-spell. Oo. Ano naman? Oo, buri ke, pero buri ke talaga itang pangabasa nitang hehehe. Malapit, megdala ka rin. O, ito megdala ka rin, sir. Verbatim yan, e. At king mengapalabas a aldo, a nakarakal maulagang baging merapat at linabas. Metung na karin ing Holy Week. Nanu mung obserbasyon mu, sir, keng Holy Week a milabas? Balu yu, nung apansinan yu, itang mapilan a aldo bayu magmalialdo, mga 2 days before Passion Sunday, isip tamu, balamu, e makanta kalisangan, e makanta kapali, ne? Pota niyan luba ne talaga ning malildo, talagang migkalildo yang mapali. Asmu kapali, asmu king kapaling kapali. Balu mu reng turista bat Manila, magreklamu la. O bat kanu keti kapaling kapali, bala ra mapali na Manila. O ing tambing ku na masasabian, ing lawe ku, king bage aku diyan neng pupunta ku Manila. Mapali keti kekatamu, ne? Tang balamu, ing lawe ku, uling dakal pang sili keng gabun, ne? O ing balas-balas. Balamu re-reflect na ing pali. Inya mas lalu tang balamu, makukulub ta keng pali. Landlocked tamu. Wow. Mariyu ta keng dagat. Ing Manila, inya, agyang dapat malisangan, mas malisangan Manila, pero ali, uling mamangin. Wa pin. Ibat keng dagat. At saka, metung pa ken, makaragdag ing pali ing manibatan kareng saken. Dakal a saken, e. Wa. Ing saken ngeni, dua singku na yata. Wa, wa. Dua singku na mu, akal kung buski namung ordinaryung empleyado, maka Nung dating cellphone, reng makibandi, retang medyo atinan. Wa. Actually, ya pin i reason ta inya, e na ke linwal ngeni keng center. Dati kasi, Kaya kami e, lalakad kami, ko-cover mi la reng, itam, ko-cover ta la reng kaya, reng magsalibatbat, deng puni. Pero ngeni ali rin TikTok, kapali. We canceled everything. Wa. At saka itang kapaling ita, masipit ka keng libutan na ning traffic. Lalu na, agyang maka-aircon ka. Apansinan mu, pare, agyang maka-aircon ka, pakasikan-sikan me. Peka masanting nang dili sakyan, pero itang pali. Tapos tang kuldas ka, salubungan na ka ning pali, itang bugang mapuput, ne? Mayna ka pa katawan, sakit na ka kanita. Wa, mamanyipun ka ampong kay. Reng namang magdarame, apansinan ku la naman, meritak la. Pamansin. E ku balu keng banda kekayu king East, ne? Pero kening West balamu, meritak la reng magdarame or linwal la mekad bengi. Uling sobra kapali. Ali, apansin ku, atin pin dakal a lulwal bengi, gugusal la bengi. Kasi ketang banda kekami, atin mu rin metung a pabasa. O, expect talaga, at ala una ning ganing aldo. Maka-truck la. From Bamban la pa kanu. Kumbaga, itang, mumunta la pa, darayu la pa kanu lugal, pero mamili nong oras. Yan. Atin mu rin itang kukusad. Makananu, ala neng kabaldugan tang kumusad ka, uling e na mapaling gabun. E wari talagang papalyan da ing sarili da keng mapaling aspalto. Kikintalan da ing sarili ra. In other words, mi-minimize da itang kaya da na itang penance da, ne? Penance da. Siguro, masyadung extreme ing weather. So, siguro, anyway, magsalibatbat na ke man, kukusad na ke man, okay na ita, agyang bengi siguro, ada. Pero, dakal la pa mu rin deng very unusual practices. Ikit ku namu keng Facebook, ne? Atin itang ating mig-post na atin yang kay sword. Ne? Ah, oo, oo. Ikit ye ita, itang pinost da. Nukarin banda ita? Atin yang espada keng lalam kilikili. Nukarin banda ita? I think, lalam kilikili, ampo kening baba. Ampo keng baba. Balamu Indian influence ta, ne? Itang gagawan da, ne? Ikit ye ita? Angeles yata ita. Angeles. Akin iya mu ita. Atin mu rin baliktaran, ne? Itang Samasan mu, Sir Rolling. Adwa lang. Aliwa ne. Nung balu yu pu, datang ing aldo, masanting ating kamera. Akit ye pu nung nanu ya ske. Potang atin ke sabian na buri neng deng pakabaldugan. Tumiman ya, mengari yang asung titiman. Lawen ya, ay, nung akakit ye mu ginawa. Baliktaran na reta, Fly. Kaya la, ing metung, actually, kaya, he's carrying a cross on his back, ne? Ah, wa, patakay. Kaybat tang metung, that cross, makasabit ya ketang kasabit. Wa, ating makatumpak ketang cross a ita. So, balamu, babuat ne itang kapartner na. Makaragdag ya ketang bayat na nitang, makaragdag ya. Potang kaya, after a certain distance, siguro, milibe la, itang ketang babo, ya naman kelalam. Kaya itang kelalam, ya naman kelalam. Baka kaya la rin security guard la, relyebu la. Liwasan la. E di sing. Basta tama, ne? Actually, ako lang sabian taya, mareng laluang klase. Pero kaya naman manakit ku, metung lang pamilya. Ing tatang yang mamuat keng krus, ing ma, mamantabe, itang anak ya dugung. Deta makapaniglola pa, sir, e. Talagang akit me itang, nung sabian damung debosyon ya karela ita. Itang akit me itang panata da, pamilya, kakargan de. Agan nakakotuloy detang, e wari, di mu banda king sasma, deng bubuat dan talagang dutung a gagawan dang krus, apin retang neng kai. Sabak saging. Aliwa mu itang sabak saging. Ba, ya ke mismung bale ra. Itang barakilan, wa. Makamarka la rin. So, patse malapit ning maleldo, yadya da no rin. Lako do pa, kalasan do pa, ketang party na nitang. Anya pala, atin kung akit neng kai posti na pala, atin la reta simbulu-simbulung gagamitan neng maleldo. Makamarka la reta, banta balu de, uling gamitan de, gugusa la banwahan, makanyan. Ing kanung word gamitan tamu, magsalibatbat, ana ning Prinsipe Romeo Rodriguez, dakal pung salamat. Wa, magsalibatbat. Actually, atlu lang klase rin. Detang kukusad, magsalibatbat la rin. Detang mamuat krus, ampo reng mamalaspas. Pero ating generic term kareng magdarame, ing generic term. Magdarame, yes. Atin mu ring word kareng mamalaspas, magparaya. Magparaya. Yeah, kasi talagang literally, i-bleed me sarili mu. Parayan da ing sarili da. Yan, ka-literal na, ne, magparaya, ampong magdarame. Uli makidame ya, ita metung daraya no man. Balu ku ing gana-ganang makanyan, mabilug a Pilipinas atin. Pero, not as much as in Pampanga. Keni talaga, this is the ground zero of flagellation. Oh. Ale? So, o, ika kiyan, nanung ikit mu naman? Buri na sabian, magdarame na aku rin, sir. Bakit? Kani sane na aku man magparaya. Wala ka nang maintindihan. Surprise kareng aliwang balen, atin talagang deng magdarame, kaya la. university students, ating doctors, ating professionals. That's what I heard. Ikayu na pung Nanu? Manupaya. King nanu? Nung nanu ngan pung papalub da. Kang Director Robbie? Ali, keka. O, ba't aku na naman? Aliwa naman aku sinabi ketang, masalese keng misasabi kaya tika papalub e. Bata. Ala na akung mapapalub. E, Sir Robbie, sinabi ketang baliktaran na pu pang makatumpak. We rest our case, Your Honor. Alright. Sir, kasi maguguluhan ku. Bakit? Kasi, sabi ku, ready yu na itang gitara. Magkanta na la. Sabi na, ba't bala mu, e la tiwalang magkanta la. Ika naman, pabatakutan mu rin. Pati Mama Ira, aru, e naman, e naman mu kikirut keni, uling very supportive yan kareng mag-perform. Magkanta la kanu, kaybat na ning patalastas. Kunwari, kualang lakas lub, ali, makanyan. Ali, e ke pa kasi biklat ang emperador e. Kailangan dinan ku pang tage, alang-alang king kanta tang Frank Ginto, alias Kalapukap. Mayap a oras tang Frank. Mayap a oras din pala kang El Sheden Ocampo ning Canada. Makiramdam na rin. Wow, imported tamu. E. Mayap a gatpanapun, oras mabilug a Pilipinas, alas 2:40 na pu ning gatpanapun at mibalik ya pu ing kekayung programa. Ini pu ing Upukan Kapampangan, kaya naman pu. Disente ka moments tung mga tamu, antabayanan ye pu kabalik na ning programa ing metung pung masanting a kanta. Ginu ku. E ya pu palagpasan ini, o ini mu pu ing kekatamung, Tagi yu ne, boys. O ini nga ausan da pung world class talent. Kaya naman pu, e ko pu maglipat istasyun. Tagi yu ne. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. All-in-one place ba ang hanap mo? Suki Mart ang sagot sa pangangailangan mo. May convenience store packed with Pampanga's best products. May 7-Eleven, mini stop at food court. May ISO-certified water refilling station ang Suki Mart. At 35 apartment units na may hot water system at 24 hours ang security system na may CCTV. Suki Mart is located behind Saint Augustine Church, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. This summer, RW 95.1 FM presents The Concert King, Martin Nievera, live in Pampanga. Hi, I'm Martin Nievera, inviting all of you May 5 at the Laus Group Event Center in San Fernando, Pampanga. That's May 5th. We'll see you there. Stay with me. Ticket prices at 2,000 and 1,200 pesos. Tickets are available at RW 95.1 FM. For inquiries, call 045-963-9595, local 102, or 0905-207-8313. You may also grab your tickets at the following ticket outlets: Mazda Pampanga, Suzuki Auto San Fernando, Kia Pampanga, Hyundai Baliwag, Haima Pampanga, Nissan Bataan, Carmix Pampanga, Car World Tarlac, and Ford Subic. Ang Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan ng Pilipinas 2017 na may temang Banyuhay, Panitikan, kasama ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining, Komisyon sa Wikang Filipino, Pambansang Lupon sa Pagpapaunlad ng Aklat, at iba pang institusyon. Pagpugayan po natin ang ating panitikang marangal, malikhain at mapagbago. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Oras mabilug a Pilipinas, alas 2:41. Oy, attorney na pu ing kekayung paninayan. Dahil tayong makaninibang, e masyado seryoso. Sinabi ku naman dun, world class talent, e. Sige, sir. Babalan da ko pu. King nanu man pung kekong panlalawe at galang king Center for Kapampangan Studies ampo king Umpukan Kapampangan. King mumunang pamikatagu, nanuaran mi ing kekayung dispensa, pamanatindi at kapatawaran nung nanu mang idala nang perwisyu kekayu dito king paramdam mi kekayu. Makanyan mu pu, pakiramdaman tala pu. Para king metung a kanta. Ala naman rin Pusoy Dos din, e. Aliwa naman. Kaybat ya pung pakiramdaman ni, manaliwa ko definition keng kanta. Pakiramdaman tala pu reng kekeng anak a sasaup, o student assistant mi king Center for Kapampangan Studies, ri Jethro Ramirez at ri Christian Cruz, king gitara nang Mel Angara. Palakpakan tala pu! Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap, pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. O Jo, kaluguran da ka, kaluguran sobra-sobra. Kasara da reng mata, patunan da ka. Lawen da kang king mate ku, uling ika ing lulugud kaku. Lawen da ka, o Jo, anggang atin ka pang tau. E ka sana tatabang lub kaku, kareng anggang depat ku. Kaluguran da ka kasi, agya sana mimiwas ku, balu mung manasakit ku mu. Kaluguran da ka, oy tamu, e ka sana tatabang lub kaku, kareng anggang depat ku. Kaluguran da ka kasi, agya sana mimiwas ku, balu mung manasakit ku mu. Kaluguran da ka, oy tamu. O, si, metung ya ing sabi ku, kagaling nang Mel. Pag pala tinugtug i Mel, balamu banda ne. Kompleto ya. Nanu, sir? One man band. One woman ya pala. O, nanu mu nga sabi ku keng performance, nung atsu ka mu keng The Voice, gumulut ka. Gulutan mu la. Neng, potay ne, potay ne, balung Sir Fright and The Voice. Paliwanag ne pa. Hello, ko, balu ke ita. Apin titang keng Channel 7 e. Ah, Channel 2. Editing. O, apin titang itang lalabas la, potang kai singkagaling. Wa, syempre. Magkanta? Wa. O. Balu ke. Mali ya channel. Mali ya channel. What are the girls sing panel? Para naman yan. Reng anak a reni, ibat la king Holy Angel University. Jethro, nanung kukunan mung kursu? Kaya po, kukunan ku ngeni, IT major in web development po. Ah, makanyan. So, nanu na kang year? Third year na po. So, hopefully, mag-graduate na ako po next year, ganyan. Ah, makanyan. So, king Kapampangan Center, nanu kang departamento maka-assign? King nanung pag-obran mu karin? Keng ku pung reception, so, pag ating bisita, metung ku pu karing mag-tour karin. So, nung bisa kayu pung bisita, so, dasnan yu ku ra. Ay, ikang mag-tour karin? Yes po. Ah, wa, wa, wa. Isundu mu ing pamag-tour mu, e na ka magkanta, loko. Samasan mu na mu yan. Sige po, sir. Ne, oo. Oy, Christian, Christian, nanung course mu king Holy Angel? Kaya po, civil engineering po. Ah, civil engineering. Nanu na kang year? Kaya po, king pasukan po kaya, incoming fourth year. Ah, incoming fourth year. King center naman, nukarin ka maka-assign? King mu namang museum? Kaya po, pwede ku pung kaya library, pwede ku pung museum. Pwede ku rin e. Pwede ku rin e. Ah, so maka-assign ka king library. Opo. So, potang mantun lang libru reng anak, ampo reng researchers, ikang lapitan da ne. Pero nung mantun lang singer, ila mu rin. Ba, ninu ring talent manager da reni? Ma'am Myra. Alo? Ala, ala na ku sabian karin. Bayu ra ko bili. Atin ko mu rin denan mayap a oras, kareng makiramdam. Chance na ini, bista man nung Nanu? Sige, ali loko. Tiran ye, tiran ye talaga. Jethro, ninu mu rin den mayap a oras? Mayap a oras pu kang makiramdam ngeni, atsu pu Singapore. Then, karing wali ku, so makiramdam la naman pu. Happy birthday pu kang koya kung Kenneth ngeni. So, masanting at maganaka kung pinsan ngeni pung aldo. Ika, Christian. Kaya pu, karin naman pung kakilala ku, e gana-ganang mikilala kaku, mayap a oras na. Yes, ete, nanung lagyu mu tung makakilala da na ka man? Christian Cruz. Oy, Pare. Makanyan mu rin pu ating makiramdam kekatamu keni, pugayan mi la naman pu, antimo i Manolo de la Peña from Turin City. Yan. Ampo i Ka Jerry Sagmit of Porac. Ay, mayap a oras, Kong Jerry. I Kong Jerry yan, itang keng kay. Masipag ya naman, uwa, uwa, king Kapampangan. Uwa, yapin yan. Motto na niyan, e, meksanting, e. Ano yan? Die now, pay later. Bibiru ku mu, Kong Jerry, pero mayap a oras karing tau Porac, lalu na king Babo Sakan. E? Nanu kanyan ing manyaman merienda, Kong Jerry? Mahilig ya namang mamangan yan, e. Ika, Moki, yan. Nanung manyaman merienda? Nyang maleldo, nanung merienda ne, kakanan, kakanan a tutung kakanan, O, ne? Sige, sir. O. Sa baka Nung ya ka magpauna kanini, talagang nabuna ka, e. Nanung manyaman merienda nitong makanyan? Siyempre, e naman mawala pag makanyan ing alu-alu. Awa, siyempre. Tama na. Tapos, turon. Turon. Awa. Turon. Aparat tusuk-tusuk. Mapanusuk ka na, e. Ali ku, sir. Ing manyaman mu naman kanyan, istung maleldo, ampong istung summer makanyan, aganaka ku. Mititigang lang kamyas, ay, singkamas. Ne, pare, reta singkamas. Wa, babad dong danum deta, e. Wa, ampo pang mani, ligang mani. Ligang mani. Mangga. Lawen ye pu. Bakit, sir? Pigil pa mu, e, pigil. Bakit? O, nang makatula keng mani. Kasi retang buri kung mani, sir, retang ating balat na kain na, retang malangi. Wa, pero nang makatula keng mani. Ot kailangan kang Kasi liga ing keka, basa itu. E la tutu, mabasa naman da ligang mani. Mabasa la. Ali, ali lasa. Sir, mabasa la. Ay, ali la. Mabasa la karetang aliwang kilub. Pakapatiktik nung makure ligang mani. Kaya kayu ta, kaya kami gawa ng soup. At siyempre, ngening panaun a ini, metung pu ing pangabalan da naman reng tau itang, reng ating mag-moving up, itang amanuan nandyan. Atin mu namang graduation. Graduation na pong moving up. Pare, nanung buri mung, nanu mung apansinan mu pamikaliwa ning graduation ngeni ketang mas anak-anak tamu? Kanita ing graduation, talagang mas pagsadyan de reng pamilya, reng pengari, manyese nung babi na. Wa, pagsadyan de. Wa. Tansian de, nung itang babi, sesen neng 4 a bulan, 5 bulan. Isaktu da na ita na saktu pa potang paten de graduation. Wa. Potang kaya, potang biruan da la, ne, wari, mung babagsak ing anak. Wa. Loko, ana, sabian mu kang mamu, ing babi, e mu ne susundung papatean, pamisalidan ya mu. Uli ka mag-graduate. Ampong ing graduation ngeni, dati, ken mung kareta mung, nanu, e mang covered court e, kareta mung stage, batu. Ne? Kareta yang nung nanung atsu king eskwela. Wa, kahit ang toga, e naman patong da ketang uniform da, ne? Ampo pang gagawan da mu king eskwela, e la manupa, ngeni, manupa na la reng aliwa, e. Tsaka ngeni, sir, e na la manakitan masyadu reng photographer. Wa, kasi Kasi digital na ngeni, reng kaya gana-gana, atin lang gadgets. Wa. Dati kasi, di ba, e yu panahun ita, sir, dinan da ko pang pin, para balu ne ning photographer, nung ing picture na. Kapilan ta? Ay. Apo, tanong panahun yu, ala pang pin. Loko! Lalu ku. Baba. Wow, wow, wow. Mamontu ya, pards. O, tapos? Wa ne. At saka makarine man kanita. Diyan kaya kabisang paletratu kareng mag-photographer. Panalukyan na karugu king kekayu. Wa. Pidala-dala. At saka, nang panahun mi, uling dakal ku medal, hanggang kekami, susulud ku lang, hanggang kinabukasan. Tutu ita, di ba? Retang rereng anak. O, siyempre. Kilo-kilo kang kareng medal. Ay, larete. Malakit. Saritak na ngeni. At saka ka, ing tau, menaliwa na pare, papa-cater la. Papa-cater o kaya numal na la mu. Wa, e, keta na lang itolyo ken. Wa, tutu ita sa samgyupsal, retang manganta. Wa, antimo reng pabinyag ngeni. Diyan nanu pang okasyon ngeni. Kung pinamang pepabinyag ka, pepa-eat all you can ka, tsa 188. E, marine no mang e mamie 500 din. Migtubu na kang ditak, pare. Aku kwenta me, e. Wa, aku kwenta me. Malinis ya, pare. Pepa-eat all you can ka, pekamurang diling eat all you can namu, 188. Pare, manganak ka keng binyag, mamie ka 500. Wa pin. O, mimie na ka mu 500. Pare, atin neng three, magkanu itang kaya? 322. O, 312. Atin neng 312. O, malinis yang 312. O, 320. O, times. Pilan la kanta ring bisita? Pilan la. O. Ay, ita, limitahan mu la mu kasi kekatamu, mahilig lang manuki, ne? Meng metung manuki itang metung. Kaya tuki ne pa itang metung, kaya ito, e no pala metung, 10 na rin. Kasi mu, kapit na karing bisita, e mu kilala. Kaya dapat magtau kita malaut. Itang gawan mi Jollibee intersection, na, daratang makanta. Tapos taga-Lubao ka. Wa, ala, wa, atin naman Jollibee king Guagua, ne? Guagua. Pero, wa pin, wa. O kaya, tau ka Mabalacat. Munta ku keng dibu ning pangunakan yu, ah. Gawan mi Bacolor. Baka ta diritak na lang ing casualty ne. O. At siyempre, ing kekang, ing buri kung abalu kiyan, ngening summer. Bilib ku keka, sir. O. Meli, seryoso ka kaybat. Kabilis nang kabilis. Ing outing. Outing na niya. No, nanu mung mig-outing na ka ngening summer? Ali ku pa. O, teka, I better stay at home with my family. Ali ku pa, sir. Pero atin aku mang balak. Neng e mu pin king, neng e mu pin swimming. Sabi ku pin, "Eat all you can." Nang asan ta ngeni? Sige. At ngeni naman pu, nanung asan yu, kalutung Kapampangan, ikua na rugung duduku na mung Director Robbie. And then, biasa babalik it banda kay Lino. Meses niya na ang bata. Okay naman pu, nanung asan yu, kalutung Kapampangan, tutung manyaman. Ing kekatang asan ngeni, bang kanta, istu kasing mapali, pare. E, masanting pane ka magkarni, uling ita, antimo keng kayarapin, keng katawan ning tau, makaragdag ya mu pali, mas lalu ka lisangan. Dapat retang Ewan, literally, kasi laban me kasi itang kekang pengan e. Wa, lalu na nung dakal ya taba, ne? O. So, ing kekatang asan ngening gatpanapun, iya pin pepasingo tilapia. E, kaini kekatamu, e, exclusive. E, exclusive. At saka, e, talagang pota sabian da reng aliwa, o, te, Kapampangan na, halos magigisa no, pure reseta tang Kapampangan na niya. Mag-adapt tamu, ne? Ing pepasingo tilapia ngeni, keng English, steam tilapia. O, neng gawan ta kanini, aliwa ya pangapasingo. So, linisan yang masalese ing tilapia. Nanung masanting? Siguru retang atlung pirasu anggang apat a pirasu per kilo. Tang makanta karagul. Manta magkusuelo kang mangan. Pakalinis yu la, kaliskisan yu la, pamututan yu itang menyobrarang keng galudgud da, lako yu asang, pakalinis yu la, pakapatiktik yu la. Potang kai, denan yeng kaskasanan yeng ditak a asin, keng kilub, ampo keng lual. Ditak mung ditak, banta mu mikalasa ya mu, paminta. Mangili kayung maimpis, laya, ampo pambulung sibuyas. Itang kapitnan na nita, salaksak yu keng kilub. Angga lalu na kening kayang nunu karin. Wa, stuff ya e, ditak. Potang kai pu, kabit yu ne keng steamer. Pasingo yu keng steamer. Mga siguru 8 to 12 minutes. Ne pu, angga king potang tusukan yang makanyan, akit ye, melutu ne, fluffy ne itang kayang laman. E pa pu mayari ken. Potang umeyu ne ing apag, denan ye pung pasibayu ketang linele yung giniling bulung sibuyas, ampo pang laya babo. Maimpis a maimpis a pangagili, banta langut yu kasi kayabe ye ini. Potang kai, pisikan ye ditak a toyu. Ngeni pali ye ing kekayung kawali, mga atlung kutsarang taba. Itang angga king ume nyang bubusuk. Mapaling mapali itang taba. Potang ume yu ne pung kanan, bigla ye pung ikai, ibulug yu itang bubukal a taba ketang tilapia, banta manglu ya. O ita. Api na pu ing pepasingo. Manyalitsit ya kantas meking kanyaman. Malutung bagya itang laya. Tsaka ini pu, malinis ya lasa. Ala yan. Restaurant sing aman. Wa, balamu itang serve me, bubusuk ya kanita. Wa. O, yan pu ing kekatamung pepasingo tilapia. Nanung asan yu? Wa. O, kasi timan-timan ya, mekaramdam ya naman tilapia, Jo. Uy, ketiman-timan ya. Grabe kayu talaga, ha. Keng tilapia mu, nanung buri mung part na ning tilapia? Nanung buri mung parti o daki, potang gilian me ing tilapia, nanung buri mu keng tilapia? Keng naman, nanung hiwa na? Buri. Ita, malo kaya kasi. Buri mu mu, Yuyungyung mu ku keng makatang bage, e, ne? Yuyungyung da ka, makayungyung na ka. Ating megchat, sabi na, "Ninu pu retang megtula, nakagaling da." Mibalik na ing poeta tamu ngeni. Oo. Oo. Makarima-rima ya. Aliwa na ing panaun tamu. Payanak nung payanak deng poeta. Wa pin. Nanu, pare, pangawa ku nung korona. Itang kay, pare, itang palarang Marlboro. Ay, kagaling da pin. Atin pala meka-appreciate. Sundu yu yan. Appreciate. At ngeni naman, Irene na pu, kaya oras na para mamugi kareng buri mung pugayan. Kambe da ring talaturung, kaya talaturu. Kaya nakan. Muna na aku. Mayap a oras kang Alvin J. Ancheta, ampo kang Jason Pabalan, a makiramdam din. Ay, mayap a oras, Jay. Jason Pabalan, balamu kaya aku. Familiar? Oo. Yes, yang director na ni, famous director. Ah, oo, oo. Akung birata na ini, Jason. Apu, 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 apu. O, sir, sulat mu pa. Sige, balik na. Panainda na ka mu, 3:30, balik ka. Aku pu, e la pu makanta kakaba ring anak ku, uling buri ku mu talagang pugayan deng yang makiramdam pu kekatamu keng Umpukan Kapampangan, panimunan da pu ring susuporta mu rin, timu ing kekatamung Kapampangan Center, panimunan nang Sir Robbie Tantingco, ring consultant na, ri Sir Alex, Sir Dino, ing kayabe ta keni, Kakang Francis, si Boss Myra, at makanyan mu rin, siyempre, i Mel, ne? Pu pa ring aliwa pang kayabe. Ring kayabe ku pu keng DepEd San Fernando, i Lo, Ma'am Lou Eusebio, si Ma'am Nancy Tolentino, Ma'am Malen, et cetera, et cetera. Pu rin keng Lara Integrated School, ring kayabe kung talaturu. At siyempre, ring kanakung kayabe king bale, ing kakung kabangal katawan, i Agnes, ampo ring anak mi, i Anjo, ampo pa i Justin. Siyempre, kekatamung kaluguran, ing Regional Trial Court, ing Guagua. Ring sheriff, makaseminar la ngeni, atsu la king Boracay, sosyal la. I Ma'am Pani, keni king San Fernando, pu i Tita Belen Manalili, ri Kong Philip, at saka ri Sir, Ching sasabi ka, balamu familiar no kaku ring sasabian. Wa? Close na ku rin karin. Close na ka pu rin. Siyempre, i Kong Karyong pu, i Ching Stella, keni king Guagua. Ing DABSU, kapamilatan na ning kekeng presidente, Doktor Enrique G. Baking, karelang familia. At i Doktor Jean Galura, at ing kayang kabislak pusu, Poeta Laureado Nestor R. Galura, at ring anak dang kambal, ring kaluguran tamu, ri Among Ronnie Cao, Poeta Laureado, ampo i Reverend Father Garupan Lilio, keni king Kabetikan, Ma'am Biling Suba, ampo i Judge Miles, at i Romel, ampo i Ami Trinidad, keni king Municipal Trial Court ning Guagua. At siyempre, atin pung nangaus ta kanini, atin pung mengutang, banta bayu tamu kawani. Atin pung aliwang amanu keng bigla, agpang kang Michael Meneses. Keng matua, gagamitan deng golpi. Ne? Gorpi. Gorpi o golpi. Alam mo, potang maglutu ka ya na, e me pakagorpi ing kalang. Potang palpak man. Wa, palpakan, palpakan, bilisan. Bilisan. Nya nung e pu buring gamitan ing bigla, malyari yang gamitan ing palpakan, bilisan, or golpi. Although Kastila itang golpi. O yan, pekibat ing kekang kutang, Michael Meneses. Ala na kayu pung buring pugayan bayu tamu mikakawa-kawani? Panyunu mu kami o mangutang ka? Kukunan ku la pu ring memoesya. Mayap a oras pu kang Ate Sai. Padami, meramit, ramit ba ing ausan e? Ita pu tang asan? O, sige, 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 sige na. Mayap a oras pu kang Ate Sai, makiramdam ya ngeni, ampo kang Kuya Darwin, na dapat abe mi ya pu ngeni. Mamuesya. Abo. At mayap a oras mu naman pu kang Ate Hazel na memuri king kekaming poesya. E di. Bagong bayani na ang sandata ay Anggang pu keng tutuking Sabadu, keni pu ing Umpukan Kapampangan, ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana, keni pu king programang Umpukan Kapampangan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.